Villisel on jube kütteais on üleval. Kas uputab üle või midagi on? Sul on midagi viga tollel. Millel? Õudne, bensuais on õudne üleval. Jälle. Taga on nii tull bensuais. Täna on. Sui jookseb mootorist nii palju sisse. Mootorist. No see praegu ta käib ikka enam normaalselt, mitte nii kui tookord ei käinud. Ta üldse praegu ta käib. Ta jääb sild lükkab, ta jääb silla peale. Sul ei ole seda sees. Kõik tulevad üles või? Või meeksid täpid enda. Äge. Torn kõigub päris hästi. Päris hästi kõigub.
see koht, kus on lukke vaja. Siin on naela tal. See annab nii palju juurde. Käigud. Nii. Ei, tuleb ära. Taškent 82. Vajus ära või? Taga otsa, kui on kasvunud. Aha. Ei vitsa püüa. Uulgi tõmmatud. Ei, see oli kõrge.
Said lahti või? Panks on ära külmand, oot. Thank you.
kas tulevad? Sida auku sõida, ära auku sõida. Tala jõud auka. Jah, tõrsi. See ei tõmba seda. Vaid tõmad. Ära veel päris sisse lase äkki. Aga sa pead vist rohmin selle valli peale saama äkki või? Ma panen hoob läbi. Vist ei läinud. Äge, et vaatasin, võid nüüd oppi aga osta arvatud. Lahe, jah. Eriti tänase ilmaga. Tänase ilmaga on eriti mõnus, jah. Sul on ka. Hea püsku, hea asi. Kuidas oli, et meil saab turvalisse? Ai. Naistele saab turvalisse. Võivad küll sealt praegu olla. Ma arvan küll. Muidu lähevad ära krimpsuks. Nad on ka head, aga siis kaab see efekt ära.
Oks ei peatus. Vaatame sisse ka, mis sees on. Valgust ei ole. Valgust ei ole. Valgust ei ole. Täpselt kuulge. Tunne. Ei vii kuhugi. Sita maja vist. Jaa. Ei tõnud väga võtta. Vabu bokse küll veel. No näe. Vabu bokse. Tuleb sõda tuttavad tuale, kus on Lumega on see värk vähe libedam. No, uisutajad. Ma filmin, kuidas sa kukud.